c'hwez va c'harter. Kartennoù frondou a c'herioù. Ne deus ket izoum da vez a tan o evri kin evit kavout vad e Londres pe e Barcelona. Kartennoù frondou a vo kavet bremañ. Ganto e vo niveret c'hwechou kier eus a reblijusa beteg a refleriusa. Geriadur ar c'hwechou. E pelier en o kier e c'hellit klevet c'hwez al ler ar pesket pe c'houez ar baratom. Evit en gouzout no peus ket sellet ouz ar c'hartennoù-se, sevenet gant pevar in bourc'her. Kaset ez eus betud a youlva da bourmen na da c'hweza. Azivar o labour ez eo besavet geriadur ar c'hwechou. Levezon ar c'hwechou. Kaset eo bet o disorou war ar rouedadou so kial. War a ziskouezon o deus ar c'hwechou el levezon vras war emzalc'h a yehet dian valer. Talvoudus e vo d'an holl neuze, gouzout rebel er mon evit rufla vad e kreiz ar c'herioù saoutret. Ul labour di dalvout? Neo ket un tolkaer e mod ebet ervez lod. Ervez ar gazetenn bemdeziek The Washington Post, ne vo souezenn ebet kavet e vo c'hwechou ar c'hiritan war an nenchou bras. Keid am a vo kavet reoù an natur, tolped en takadoù glas pe el liorzou. A skriverien ar pennad da vous fenti. Kavet e vo ar c'hwechou loenet a us d'ar zo e Londres.